Miks rahvas räägib sügismasendusest? Sügis sümboliseerib sageli suve päikese ja puhkuse lõppemist, töö ja koolikohustuste kasvu, talve tulekut. Inimese füsioloogia on vaatamata urbaniseerumisele looduses toimuvate muudatustega sünkroniseeritud. Tsirkadiaan tsüklile ehk ööpäeva tsüklile alluvad uneärkvelolekurütm, kehatemperatuur, südamelöögisagedus, hormoonide produktsioon ja väga paljud muud füsioloogilised protsessid. Näiteks melatoniin on neurohormoon, mille sekretsioon ajus paiknevast käbinäärmest on otseselt seotud silmavõrkestas olevate valgusretseptorite stimulatsiooniga. Teisisõnu mõjutab päikesevalgus otseselt meie aju teatud hormoonide sünteesi ja vabanemist, mis omakorda reguleerivad une ja ärkveloleku rütmi. Seda arvesse võttes on aasta aja vaheldumisel päevavalgusaja vähenemisel ilmne mõju meie enesetundele. Võrreldes kuldse suveperioodiga võib sügisene päevavalgusaja vähenemine tuua endaga kaasa energiataseme langust ja unevajaduse suurenemist, mida tihti kõnekeeles nimetatakse sügismasenduseks. Masendust ehk meeleolu langust võib samas esineda igal aasta ajal. Kuid tuleb silmas pidada, et masendus ei ole depressiooni sünonüüm. Depressiooni korral on tegemist haigusliku seisundiga, mis vajab spetsialisti tähelepanu ja ravi. Masenduse näol on aga tegemist meeleolu seisundiga, mis on inimesele omane reaktsioon negatiivse kogemisele. Uuringud näitavad, et näiteks polaaröö tingimustes esineb inimestel sesoonne meeleolu langus, mida nimetatakse ka talve kaamuseks. Selle põhjused on otseselt seotud päikese valguse puudumise või vähenemisega. Aga isegi sellises keskkonnas kujuneb vaid väga vähestel kliiniline depressioon. Aastaaegade vaheldumine vajab inimeselt head kohanemisvõimet ning energiataseme ja unevajaduse vähenemine sellega kaasnevalt on normaalne reaktsioon. Soovitus oleks ikka tavapäraselt rahvatervislik üleskutse. Olla ka sügistalvisel ajal tegus ja viibida võimalikult palju värskes õhus. Armsed sõbrad, võtkem sügisega toimuvad muudatused avasüli vastu ja olgem mõistvad oma kehas toimuvate muudatustega.